Naura lagi sakit. Iya, Naura lagi sakit. Naura lagi sakit. Batuk. Gumpet. Iya. Gumpet hidungnya. Hidungnya Naura gumpet. Batuk pilek dia. Tapi nggak demam, cuman badannya nggak enak ya. Apa? Oh, nunjukin ini pakai kaos kaki. Naura pakai kaos kaki. Kita mau nebulizer ya. Oke. Nanti hidungnya ada diuap. Ibu sedih kalau Naura sakit. Malam dia rewel banget. Gak mau tidur, gak bisa tidur dia karena hidungnya gumpet. Sekarang aja dia masih susah tuh nafasnya. Nanti diuap ya supaya hidungnya adik nggak tersumbat ya. Oke? Yes. Pinter. Enak? Bisa? Ada lima bau bawa ya Terus? tidak apa ya Ada yang loncat lagunya. Hijau kuning kelabunya belum ada. ada Coba. lima bau bawa ya Terus? tidak apa ya Yeay. jadi Ya. ada lima Terus? bau ya Oh gitu. Terus? tidak apa ya jadi Nah, kita sekarang udah sampai nih di tempatnya di Bunda Esti Baby Spa. Karena baru bangun tidur, kita lagi tunggu. Tunggu sebentar, oke? Ini Nebu ya. Kita lihat dulu yuk. Lemes banget ya. Iya. Kira-kira nanti adik nangis nggak? Enggak lah, masa nangis. Semoga nggak ya. Mau turun? Mau. Lagi. Nope. Naik mobil ya? Yang itu, yang adik bayi renang itu loh. Oh iya iya. Nope. Iya iya iya. Lo mau dicari gila? Iya. Yang mana? Oh yang ini. Oke. Sama bapak kok mau? Sama ibunya nggak mau ya? Dulu tuh Naura pernah, Mbak. Malah enggak ini Mbak. Tapi masih 7 bulan. 7 bulan apa ya? Apa 5 bulan ya? Pokoknya belum setahun loh. 5 bulan apa ya? Nah tuh, enak banget tuh kayaknya dek. Kan jadi lancar dek hidung. Itu nanti ini efeknya kemana sih Mbak ini? Kalau ini kan tinggi, dan pernafasannya karena berkat
dahaknya mencair, encer. Itu kalau untuk dari fungsi nebulizer ini. Oke. Terus kalau dia ini kan batuknya berdahak. Iya. Nah, keluarinnya gimana ya? Soalnya susah banget ya. Oh, kalau untuk anak kecil biasanya dahaknya itu kalau nggak ditelan, nanti keluarnya lapuk. Jadi keluarnya agak berlendir gitu. Kemarin Putri memang rada berlendir. Iya. Terus itu salah gumoh bunda. Iya, gumahnya udah 3 kali dia udah. Tapi muntah loh mbak, bener. Iya, beneran muntah. Itu biasanya ikut di situ juga. Iya, soalnya kalau kebanyakan kalau anak kecil kan kalau disuruh sisi juga belum mahal. Kalau nggak ditelan digumuhin. Ini soalnya dia pertama kali batuk berdahak yang parah loh ya. Semalam tuh sampai susah bobo dia. Bapak ikutan. Ini. Iya. Bapak, siapa? Nah, Nara udah selesai nih treatmentnya. Tadi alhamdulillah nggak nangis, cuman ngerengek-ngerengek dikit. Enak ya deh treatmentnya. Terus tadi kita tambah apa namanya, infrared depan belakang, 10 menit depan, 10 menit belakang, jadi totalnya tambah 20 menit lagi. Udah selesai nih, sekarang kita biar dulu yuk. Biar dulu. Mari mbak.